Jotona khulumka di pramotani bwkhaktwi ang miyaono hospital ni discharge wngkhu prai 1 week hospital o tei aboni swkang prai 1 mas tei bike rally tei kwbangma program no twinai nok yakarwi campaign khai tongmani sabo tamo hinya abono twi uansuknani jora kwrwi phiaba nugui mankha o salni salthamo belai kheno chini tipramotha bubagra tei bubagrano logai rwnai rokni mungwi kwbangma allegations tei kok hamya pirnani chatiyokmani nukjak tongo emonki hospital o ang kalaijak hinui saimantotwibo ani against o bo selengma swngsa hamya kok pirnani chesta khaimani nukjagui tongo abo tamni bangui hayung tongkhana abono kuthuk khe chini dophani lukurok uansuk thai শুধু চন্দন চ্যাটার্জি বা অনুপ নাথ borok bubagra tei chini against o nanglia চারিদিক থেকে যত পলিটিক্যাল পার্টি একলগে bubagra tei bubagrano logai rwnai rokni against o nangmani tini nukjagui tongo oro sana thangka hingkhe bolongo jokhon nini mwtai thango afro hingkhe mwtai hamya burasa tei suisukma rok kelenglai hurum durum nanglai thik omo hai poristiti bubagra tei bubagrani motha phaiwi o jagao bubagra je system chini dophani against o chini dophano thwngwi tongo a system ni against o jokhon bubagra srai wngwi bachanani naikha somosto system bubagrani against o tei bubagrano logai rwnai rokni against o bachakha abo tini srai nukjakha norok examine khaidi কোনো একটা দল কোনো একটা মথা কোনো একটা নেতা বাকি করিখা chini against o nangya অথচ lukurok bubagrano hamjago bubagra je decision phan nathung aboni logeno lukurok logai rwnai hinui bubagrano je poito khlaimani a poitono khap furjakya kwbangma political business khainai kwbangma netarok boroni danda bondong thanaika borni ব্যবসা বন্ধং থানাইকা borok tei thokai manglakha abono kirijagui omo hai poristiti wngwi tongo aboni bagui a borok rokno masa khai identify khaidi bubagra puilao sajak chini sotro buini borok ya chini sotro wngkha nijeni borok si chini nijeni borok no dophani mungui jara business khai tongnai rok baniya thwngwi tongnai rok tini borok tweruk khaini boroni mukhang bwskango tiklai tubui tono bubagrani against o nangna bangui bisingtwi sakatwi poder portwi aboni bagui thansa tongnani nangnai chini o choba jekhe phano kwplai singnani nangsinai chini o choba kwplai khaina thanio bubagra bo steps na abo factor wngkha bubagra je step phano nathung abo chini dophani hamkraini bangui nawi tongo tei abo jara tabuk nini dophano birman phnangwi tongnai rok dophani mungwi politics thwngtongnai rok borokni bagui factor wngwi bachai tongo aboni bagui borok tini bokhorok ni himjagui tongmiya chammiya wngwi nai ufla kafla wngwi nai bubagra tei bubagra no logai rwnai rokni against o nangwi tongo abono kaham khe norok identify khaidi tei sinidi abono ani koimung orno ang tei kebono kuno kok ki filmung rani musungya ang asukno sanai nayok film o Anil Kapoor jokhon kubui bai bachakha somosto political party somosto dol aporno bini against o nangkha isi kubui bai jokhon nung fight khainai kubui jokhon nung twinai nung bwskango agongnai aporni ni loge public jonota jokhon tongnai aporokene somosto system somosto amo hai borok hamya rok nini biruddhe ek wngwi thangnai nini logeno
tongwinai nini bokrogo nini bari rei kalangnani amo hai chesta bunanai haisi aboni bagaino sojak tongdi hus tongdi chini tiprasa thansa tongthong chini choba eklokthong ani operation rok paikhanke ang daktino haino hai dofani samungo dofani chobao nongkharnai buijasuk pono hamia sai tongthong buijasuk pono nini hamia nosto khainani chesta khaitong paithago khapangni takukte bukukrok norokno asukno wansuknani ma koyo norokno bichar khaidi dofani bangui nokhok yakarei bebak yakarei choba khainai no nangjak eba kheba dofani bangui choba khai tongnai nokhok yakarai rokni unglogo kok sitra sanai rokno nangjak norok bichar khaidi nijini post pot career bebak yakarei o dofano muthang naroknai hinui nokharei phainai bubagrano nangjak na buini katputli wngui bubagrani against nijini pot no banchokna bagui buini dofa bai kaham himjakna bagui nijini no bubagra nijini dofani against hamia sanai rokno nangjak norok bichar khaidi thui kolom tui rei tongnai rokno nangjak naki thui kolom tui nangnai rokno hamia snamnani chesta khainai rok borokno nangjak norok bichar khaidi norokno hamjaknai o dofani bangui choba khainani nangjak naki naisirnani sak bai sak walainani phurungnai kok hamia kok sitra salainai rokno nangjak aboni bagui ang tei kok kabang sanani thangya ang asukno sanai tabuk dofani bangui kok kaham saui montri minister wngthangmani pore nijini main demand niji main sanmung abono porjonto sarakliya a borok rokno nangjak naki tabuk dofani bangui agi bo choba khai phaika tabuk bo choba khai tongkhu sayawi nongyawi a borok rokno nangjak aboni bangui tei kabang kok sanani thangliya takuk tei bukurok bichar khaidi wansokdi chini tipra dofa sabjak sithang chini tipra dofa phiyokjak sithang tipra motha eklokthong bubagra eklokthong khulumkha।